Amen, má ég heyra amen. Allir glaðir í dag? Það ætli ég rétt að vona. Við erum bara að klára COVID og það bjart framundan, vonandi. Vonandi fá ekki fjórði að fymti bylgjun eða eitthvað svona. En ef svo þá bara tæklu við það með æðruleysi eins og við gert hinga til. Við látum ekki deigan síga. Svo konudagurinn í dag. Linda rétt. Allir vildu reynda að meina það að allir dagar séu konudagar, en allir minn segir allar réttu hlutina. En það rétt, innilega til hamingju með daginn konur. Án ykkar, án okkar, væri ekki neitt. Það ekki bara svolítið þannig? Amen. Þannig að bara drottinn blessu ykkur daginn. Mér langar til að tala efni í dag sem að ég hef verið að huglega mjög lengi. Og ég hef ekki alveg vita hvernig ég ætti að koma frá mér. Og það ber yfirskriftina. Ert þú hugsanlega þinn versti óvinur? Það bara góð spurning. Og því ég horfi yfir farin veg og yfir líf mitt að það hef ég stundum bara verið minn versti óvinur. Ég hef tekið skringilegar ákvarðanir hér og þar sem hefur orsakað það að ég stundum rataði í einhverja raunir. En það sem á að gerast með lífinu, krakkar, það er það að við eigum að líkjast honum meir og meir. Læra að hlusta á röddu Guðs. Og ég man þegar ég var til dæmis, ég ætla bara að segja ykkur eina stutt að sögum ég í menntaskóla. Ég var að byrja í menntaskóla, það var svo hrikalega gaman að byrja í menntaskóla. Og hver nennt að læra? Veist þið, alveg nei. Og ég einhvern veginn hélt að þetta væri bara ekkert mál, þangað til að koma að prófi og þá fekk ég bara nánast tauga áfall. Læriði eins og ég veit ekki hvað fyrir prófið og náði. En með tauga áfall á bakjunni. Og það er einmitt það sem að gera svolítið á yngri árum, maður hérna hleypur svolítið af sér hornin. Maður tekur ákvörðun sem að hérna vonandi maður tekur ekki aftur. Og það er það sem að lífið kennir manni. Og ég man eftir þess að fyrstu önni og hugsa, ok, sepa, þetta er ekki alveg nóg sniðugt, ég ætla að fara að læra betur. Ég ætla að fara að læra reglulega. Og einhvernar ég alveg náði ákjörlega, en einhvernar fóru bara upp á við eftir því sem ég lærði með þetta. Að vera ekki minn eigin versti óvinur. Tak ekki eitthvað svona óskynsamlegar ákvarðanir sem að myndi í rauninni trufla friðin minn og í rauninni bara framtíð. Og það er stundu þannig með okkur vinir. Þegar við erum að ganga inn í nýja tíma þá er svo mikilvægt að við séum vakandi fyrir þessu. Að við heyrum röddu Guðs þegar hún talar. Því að ég ætla bara að segja við ykkur, Guð er að tala við ykkur á hverjum einasta degi. En margir bara átta sig ekki á því. Þau heyri ekki röddu Guðs út af það sem ekki læti í kringum við komandi. Og ég var með Lindu í viðtali daginn og það sem að við höfum kannski lært á COVID, það er þetta að slaka meira á. Það þarf ekki að vera allt í gangi alltaf. Lífið er ekki, það snýst lífið ekki. Og fyrir mér, ég ætla ekki að fara aftur á hamsturhjóli og bara hlaupa og hlaupa og hlaupa bara út af því að það er svo gott að hlaupa. Það er alveg gott að hlaupa en bara svona í hófi gott fólk. Og þess vegna er svo mikilvægt, vinir, að við heyrum röddu Guðs. Við getum það nefnilega núna út af því að það er ekki svo mikið læti kringum okkur. Og pössum upp á það, vinir, þegar Guð er búin að taka okkur af þessum eða úr þessum látum að við göngum ekki inn í þessi læti aftur. Og við verðum okkar jafnvel, okkar versti óvinur. Hvenær erum við í mestri hættu að taka ranga ákvörðun? Það er ótrúlega mikilvægt að þekkja sjálfa sig. Að gera sér grein fyrir því hvað það er sem að triggera mann. Og fyrir mér, þegar ég stend frammi fyrir vali, ákvörðun, ég er bara að taka ykkur skref í lífinu, þá er ég farin að hlusta mjög vel á innri þrýsting. Kannast eitthvað við hennan innri þrýsting?
Eitthvað sem kemur upp, þú ert við það að fara að taka ranga ákvörðun. Þetta Guð. Þrýstingurinn heilagur andi. Hann að vara þig við. Og vinir það skiptir svo miklu máli að hlusta. Og ef þið finnir þrýsting að taka skref tilbaka, pása sig pínlítið, taka skref tilbaka og gera ekki neitt fyrir þið finnir frið Guðs. Páll sagði, hann sagði, skil ekki hvað ég aðhefst. Það sem ég vil gera, ger ég ekki. Hitt sem ég hata, ger ég. Þetta sagði hann þegar hann var að byrja gönguna með Guði. Seinna sagði hann, ég fullna skeiðið. Seinna sagði hann, ég ekki lengur þetta, ég þetta. Ég kann að taka ákvarðanir, ég kann að feta rétta brautir. Ég fullna skeiðið. Vildi væri þar. Ég ekki þar. Ég hef ekki fullna skeiðið. Vandræðanablega byrja oft þegar við förum að selja okkur hugmyndir. Þegar við förum að réttlata eitthvað ákveðið. Þegar við erum komin í þangir og við erum farin að réttlata eigin slæma hegðun, þá þurfum við að íta á pásu. Þá þurfum við að íta á pásu. Taka skref tilbaka og endur meta. Ótrúlega mikilvægt að endur meta, taka pásu. Og mér langar til þess að sýna ykkur í orði Guðs hvað við eigum að gera í svona kringustæðum. Og vinir, það allt að finna í orði Guðs. Það bara þannig. Ég hef sagt að við Lindu og ég hef sagt að við fleiri. Allar vestrana sjálfshjálpa bækur. Tólspórakerfi, annars slíkt, Dale Carnegie. Þetta allt að finna í Biblíunni. Hvert einasta atriði, hvert einasta atriði fyrir okkur að vegna vel í lífinu það að finna í reikningunni. Og við erum ofta að leita svo langt yfskamt meðan sannleikurinn bara í hjartan á þér. Og mér langar til þess að fara í frásögn af Davíð konungi og hvernig hann tæklaði svolítið svipaða kringustæður og ég að tala nú. Og þetta frásögn í gamla testamentinu. Þetta sagan að Davíð áður en Davíð var konungur. Við munum söguna þegar hann fór út og hann sigraði Golíat. Það saga sem að ég var reyndar að segja þess að sögu í bílnum og leðninga. Ég sagði börnunum mínum frá þessari sögu en þeim fannst það mjög athyglisverð. Davíð nefnilega sigraði Golíat. Og ef að Davíð hefði verið upp okkar tímum, hann hefði sigrað Golíat, þá hann hefði verið alveg mega stjarna. Hann hefði verið eins og Kanye West eða Kardashian eða hann hefur verið svo rosalega frægur og það það sem gerðist. Davíð var gríðarlega frægur fyrir vikið, það vissu allir hver Davíð var. Og kóngurinn á þeim tíma, hann Sál, bauð Davíð út af því að hann var svo mikil kempa, hann var svo mikil hetja. Hann bauð Sál, hann bauð Davíð og hann sagði, Davíð komdu til mig að búið í höllinni hjá mér. Og Davíð gerði það. Og það sem að meira var, Davíð giftist dóttur Sáls. Hann var vel metin. Hann var nefnilega smurður til að vera konungur í Ísrael. Það vissu allir að Davíð átti einhvern tíman eftir að vera konungur í Ísrael. En Davíð var á þessum tíma bara auðmjúkur, ungur maður og var ekkert að flýta sér. Nema hvað að Sál átti rosalega erfitt með Davíð. Hann fór að finna afbrýð sem í hjarta sínu. Hann átti mjög erfitt með það að Davíð vegnaði vel. Og það voru jafnvel samin þá sögur, lög. Sál felldi 1000, Davíð 10,000. Og ég hugsa að Sál hafi bara verið alls ekki rosalega glaður með þessa söngva sem voru að spretta upp hér og þar. Það sem að Davíð var hildur, en Sál not so much. Og það var þannig að þetta varð í rauninu óviðunandi ástand og Sál reyndi að drepa Davíð. Og það sem að gerist í kjölfarið er í rauninu bara eins og í bíómynd. Sál þurfti að flýja. Davíð þurfti að flýja. Rétt. Davíð þurfti að flýja. Og vitið það, hann var að flóta í mörg ár.
aðili sem að kallar á Guði, smurður til að vera konungur yfir Ísrael, hann var eins og bara ótíndur glæpamaður á hlaupum undan Sál. Og Sál vissi betur. En það stoppaði ekki Sál því að hann var með, Biblían talar að illur andi hafi náð tökum á Sál. Og hann var bara svona, þið vitið, það var ekkert sem stoppaði Sál. Og hann var alveg hægri vinstri að senda út leitarflokka og njósnara til þess að reyna að finna hvar Davíð var. Svo heyrði hann af því að Davíð var á ákveðnu stað og Sál, og þannig Davíð, bara útskýra hvernig aðstæðna voru þá, og þannig er liðið mörg ár, hann er búin að vera flótt í mörg ár. Og Davíð var í rauninu komin upp með bara svona lítinn her of his own, sem var bara aðrir menn í sömu stöðu. Útlagar, fólk sem hafði hvergi höfði sín halla. Þetta voru orðnir kappar Davíðs. Ég myndi mér að þetta hafi verið svona kannski 200-300 manns, eitthvað svoleiðis. Sál hins vegar frétti af Davíð. Hann fréttir af honum í Engedi og það sem að Sál gerir er að hann kalla til 3000 menn til þess að fylgjunum á þennan stað til Engedi. 3000 manns, pínu overkill. Og hann vissi það. En greinlega hræddur við Davíð. Þannig að upphófst athyglisverð við vegferð. Sál fer á undan og með 3000 menna baki og er að leita að Davíð. Og svo gerist, eins og gerist stundum hjá fólki, það þarf að fara á klósettið. Og þetta er sennilega eina, skipti í Biblíunni sem er talað klósettferð. Það er í þessari frásögn. Finnst ekki skemmtilegt, það er sérstaklega talað þessa klósettferð. En allavega, Engedi er þannig stað að það er fullt af hellum. Margir hellar. Og Sál er þarna, komin í spreng, þarf að fara á klósetti, stoppar herdeildina, það er það sem kongar geta gert. Hann þarf að fara á klósetti og það þurfa allir að stoppa. Þannig að Sál fer inn í hellin og sest og hækir sér. Þetta er alveg útskýrt. Flettið upp þessum kafla. En allavega, það sem gerist er það að sem er ótrúlegt, algjörlega ótrúlegt, innst í þessum sama helli, er Davíð og menn hans að fela sig fyrir kónginum. Og þið getið ímyndað ykkur, wow, hvað er Guð að gera? Er hann búin að, hann er búin að leiða Sál í veg okkar, sagði menn Davíðs. Hann er að gefa þér konunginn. Nú bara förum við og tökum hann á lífi og málið er afgreitt. Og við getum öll farið heim og við getum öll notið þess að vera bara í konungsríkinu þar sem við eigum að vera. Og ég held til að byrja með að þá hafi Davíð fundist þetta bara ágætis hugmynd. Enda ekki skrítið. Búin að vera hundeltur af Sál í 10-12 ár vitandi að hann ætti að vera konungur í Ísrael. Þið getið ímyndað ykkur að hann gat réttlætt fyrir sjálfu sér að gera alls konar hluti og taka hann af lífi. Það var réttlættanlegt. Það var svo sannarlega réttlættanlegt. Sál var búin að haga sér eins og ég veit ekki hvað. Haldin illum anda. En hvað gerist? Elska Davíð, hann er alveg frábær. Davíð tekur upp hnífsinn, gengur að Sál. En það kemur ykkur innri þrýstingur. Í lífi Sáls, nei, í lífi Davíðs. Það kemur hik. Það kemur eitthvað sem stoppar hann af. Og það er það sem er svo dásamlegt við Davíð. Þess vegna er hann kallaði maður eftir Guðs eigin hjarta. Hann heyrði rödd Guðs. Þegar það skipti máli. Og hvað gerist?
Hann lappar upp að Sál og hann rýfur, hann sker bút af skikju Sáls. Og Sál vissi ekki einu sinni af því. Hann kemur tilbaka og ég alveg viss að mennirnir hans hafi verið brjálaðir. Ekki sáttir. Búin að þurfa að fara héðan og þaðan út af því að Sál var haldin illum anda. Klikkaður. En hann hastaði á menn sína. Það segir reikningin. Hann hastaði á það. Hann sagði, nei, ég mun ekki snerta drottins smurða. Magnaður. Það sem að gerist næst að Sál labbar út, fer aftur á bak og að fara í burtu. Þegar Davíð labbar út úr hellinum með mennans bak við sig. Og hann segir, hey þú, konungur, ég heiðra þig. Og hann leggst í duftið. Hann leggst í duftið. Svo stendur hann upp og hann segir hluti sem eru alveg ótrúlega magnaðir. Ég ætla að reyna að finna það hérna. Ég ætla að byrja því að segja hérna, drottinn forði mig frá því að gera annað eins og þetta gegn herra mínum drottinn smurða. Drottinn forði mig frá því að leggja hendur á hann, því hann drottinn smurði, talaði við menn sína. Þá ávitaði Davíð menn sína harlega og leyfði þeim ekki að ráðast á Sál. Hann auðmyggir sig í duftið. Og hann segir við Sál, ég auðmjúkur þjónn þinn, en aðeins Guð mun skera úr hvor betri maður. Og hann tekur upp bútinn og sýnir honum, hann hefði geta drepið hann, en að kaus að gera það ekki. Og vinir, á þessum tímapunkti, vissu allir hver var betri maðurinn. Hver einn og einasti sem var á svæðinu og horfði á þetta gerast, vissu að Davíð var betri maðurinn. Og vinir, Guð gef okkur náð til að taka svona ákvarðanir í erfiðum kringumstæðum. Þetta ein af ástæðunum fyrir því að Davíð, hans konungdómur, mun vara að eilífu. Hann tók rétta ákvörðun í erfiðum kringumstæðum. Og vinir, ég trúi því að Guð að biðja okkur það sama. Staðreyndin svo. Staðreyndin svo að vani byrja með ákvörðun. Hvert minnstur byrjar bara með fyrstu línunni. Og hver braut sem að við förum byrjar á einu skrefi, vinir. Þegar við stöndum frammi fyrir lífsmótandi kringumstæðum, þá svo mikilvægt að an ekki út í neitt, taka skref tilbaka og byrja Guð visku. Og oft á tíðum Guð með fólki kringum okkur sem að gefa okkur visku. En það sem að við höfum fram yfir Davíð þetta. Við höfum nýja sáttmálan. Við höfum heilan anda sem að býr í brjóst okkar. Sem að vekur okkur upp ef með þarf, vinir. Hann ekki bara huggarinn okkar, hann líka ráðgjafinn okkar. Hann líka sá sem að leiðir okkur í allan sannleikan. Hann líka sá sem umvefur og vitið það, vinir. Drottinn vill að þú lifir þínu besta lífi. Ekki láta neinn draga þig niður á okkur plan sem að þú getur ekki lifa með. Ekki gera það. Ef að Guð hefur sett þig í kringumstæður, þá treystir Guð þig líka fyrir kringumstæðanum. Guð treystir þig fyrir kringumstæðanum og það sem að meira
Hann treystir anda sínum í þér. Hann hjálparinn okkar. Og vinir, þegar við upplifum pressu, það þarf ekki að selja okkur að gera réttan hlut. En við byrjum stundum að selja okkur hugmyndina þegar við ætlum að gera eitthvað rangt. Að þetta sé í rauninni bara allt í lagi. Ekki fara þangað. Ekki láta neitt draga þig á það plan. Að þú verður að gera hluti sem að muni elta þig í gegnum lífið. Þessar kringustæður hjá Davíð voru lífsmótandi fyrir alla hans framtíð. Og Guð gaf honum náð til að taka rétta ákvörðun. Og Guð gefi okkur náð líka vinir. Að í staðinn fyrir að æða áfram, réttlata einhverja hegðun út af því einhver hefur verið einhvern negin við okkur. Trúið mér, ég hef gert þetta. Tökum skref tilbaka og segjum bitu. Þegar andi Guðs í hjart okkar segir Hlustum á það. Má ég heyra menn? Ég bara trúi því að ein af þessum ástæðum fyrir því að Guð að gefa okkur meiri frið, Guð að setja allt á stopp, til þess að við heyrum rödd hans. Og vinir, ég búin að taka ákvörðun það að þetta ár, ég ætla bara að heyra rödd hans miklu oftar en ég hef verið að gera. Ég ætla bara að fara að galopna augun fyrir því sem hann vill gera. Því ég veit að minn ávan í dag en mín framtíð á morgun. Og vinir, ég ætla að velja mig. Ég ætla að velja mig þig. Ég ætla að hlusta röddin og ég ætla ekki bara að hlusta á hann. Ég ætla að framkoma það sem að röddin segir mér. Og vinir, í dag að þá Guð að tala við okkur. Og við stöndum öll frammi fyrir kringumstæðum í dag. Hlusta þá röddin að hjarta einu. Það sem að gerist það í kjölfarið, Sál beygir sig líki dufti, hann segir þú ert betri maður en ég. Allt Ísrael vissi að þetta var konungurinn sem koma ætti. Allir sem að voru að fylgja Sál, þessi 3000 hermenn sáu. Það prinsipið vinir. Þegar við auðmjúkum okkur undir Guðs voldugu hönd, hvað gerir drottinn? Hann lyftir okkur upp. Við þurfum ekki að berjast í eigin mætti. Guð mun sjá til þess. Og ef við gerum það sem við erum nógu stór að gera, treystum Guði, lyftum upp nafnast, tökum skref tilbaka. Það þó allavega betra að taka enga ákvörðun þegar manni líður þannig í staðinn fyrir ranga ákvörðun. Það sem við eigum að vera að gera að biðja fyrir óvinum okkar. Við eigum að blessa þá. Og margir hugsa býtu, hvernig getum við blessað óvinum okkar? Blessun þýðir vogaskálar. Við þið hvað blessun þýðir? Ég í raunin að biðja Guð að gefa þér það sem að þú hefur sáð. Því að það blessun. Blessun þýða vogaskálar. Þú ert alltaf að biðja vogaskála drottins inn í líf fólks. Það sem hefur verið sáð, þannig mun og verða uppskorið. Ekki satt. En vinir, Davíð tók rétt ákvörðun. Í dag getum þú og ég líka tekið rétt ákvörðun. Og mér langar aftur að minnast að það. Að við gerum öll glóríur í lífinu. Það ekki bara ég. Ég er ekki ein, það? Við gerum öll glóríur í lífinu. En það svo frábært með drottin. Það kemur ný náð. Það kemur nýr þroski. Vinir, það sem ég gerði þegar ég var 16 ára, ger ég ekki dag. Við lærum á reynslunni. Og þegar máli skiptir að taka rétta ákvarðanir, Guð gefur okkur náð til að taka réttar ákvarðanir í Jesu nafni. Munum það að ávani byrja bara á fyrsta skipti. Hvert minnstur byrja bara á fyrstu línunni. Og hvert ferðalag byrjar á einu skrefi. Hver eru þín skref í dag? Drottinn blessi ykkur.
Byðjum saman. Drottinn, ég bara kem fram fyrir þig. Ég lyft upp þínu heila nafni. Ég þakka þér fyrir það, drottinn minna. Þú hefur sett anda þinn inn í hjarta okkar. Þú hjálpar okkur að taka góðar ákvarðanir. Og drottinn, ég veit, við höfum öll farið í gegnum kringustæður sem eru erfiðar. Við höfum öll verið með fólk í kringum okkur sem hefur kannski meitt okkur með einhverjum hætti. Gefðu okkur náð til að leyfa þér að vera Guð. Láta ekki fólk draga okkur á þeirra plan, heldur að leyfa röddin í hjarta okkar. Rödd þinni sem segir að heyrast. Drottinn, gefðu okkur náð að vera ekki bara heyrendur orðsins, heldur vera líka gjörendur. Og þegar máli skiptir, að fólk mætti sjá að við eigum eitthvað í þér. Og hvernig munið þau þekkjast? Þau munið þekkjast á kærleika þínu. Þau munið þekkjast á kærleika til hvers annars. Og þau munið biðja fyrir óvinum sínum. Það er meiri háttar erfitt að biðja fyrir óvinum sínum. En það er lausn fólkin í því. Á sama tíma, drottinn, þá bið ég fyrir öllum þeim sem hafa beitt ofbeldi að þú komir þeim á þann stað að þau gera iðrun að það verði afturhvarf að það verði breyting í Jesu nafni. Og drottinn, ég lofaði fyrir það að þú ert stærri en allt. Þú ert meir en allt. Og drottinn, þú getur sætt, drottinn, það sem að við sjáum ekki sættir. Þú getur líka bundið það sem er brotið. Og drottinn, þú gefur mér svo upprisu það sem hefur verið drepið. Harabashek, ég bara lofa þitt nafn. Lofa þitt nafn. Ég vex sama þig, Jesús. Halleluja. Mér langar til að bara spyrja hér í dag og bara byggja ykkur að beygja höfuði. Er einhver í svona aðstæðum í dag þess að þið þurfið kraft og styrk frá drottni að gera það rétta? Sé hendur lofti. Við erum sennilega öll í þannig kringum stæðum. Ég sé hendur á lofti. Ég ætla bara að biðja og ég veit að þú sem ert heima, þú ert örugglega líka í þannig aðstæðum. Ég ætla bara að biðja Guð að gefa visku og kraft. Kraft. Visku og kraft. Drottinn, ég bara biði fyrir öllum þeim sem eru í þessum aðstæðum. Ég biði að gefa visku. Ég biði að gefa gnægð visku. Og drottinn, ég biði líka að við fáum þetta tækifæri til þess að íta pásu. Ef það kemur upp eitthvað svona, eitthvað þrýstingur í líf okkar. Við erum við það að fara að gera rangt í kringustöðunum og það er jafnvel réttlætanlegt að gera það ekki. Drottinn, ég þakka þér fyrir það að þú gefur örlátlega og átölulaust til allra þeirra sem biðja þín. Og ég þakka þér fyrir það, drottinn minna, að þinn er dýrðin, þín er dýrðin, þinn er mátturinn. Og þú hefur trú á þínu fólki og þú vilt að við lifum okkar besta lífi. Að við verðum besta útgáfuna sjálfum okkur. Og við biðjum drottinn náð til þess að verða það. Og ég biði Jesu nafni, Jesu nafni. Og ef þú ert að hlusta mál mitt og þú þekkir ekki Jesu og þú vilt kynnast honum, þá Jesú bara einni bæni burtu. Hann er svo nærri. Hann er svo nálægt. Og mér langar til þess að biðja það sem að við köllum frelsisbæn. Það er bæn frelsisins. Það stendur í Rómverjabréfinu. Ef við trúum í hjart okkar og játum með vörum okkar, þá munum við hólpi með það. Það er svo einfalt að taka við frelsisverki Jesú. Það er bara trú og játning. Og mér langar til þess að biðja bæn og ég biðja okkur biðja bænina eftir mér og hún er svona: Kæri Jesús, ég biðum að koma inn í hjarta mitt í dag.
Ég byrðum að fyrirgefa mig sérhverja synd. Ég byrðum að fylla mig af anda þínum. Viltu ganga með mig hvern einasta dag? Drottin Jesús, ég þakka þér að ég nú þitt barn. Í Jesu heilaga nafni. Í Jesu heilaga nafni. Amen og amen. Drottin blessi ykkur og varðveiti ykkur. Amen.